sasabihin ng scientific. Sasabihin kung ano ang... Wag na lang. Hulaan kung ano ang ano. Ito na lang. Sabihin mo, sasagutin ko. Let's go. Pinakamadali ito Ananas comosus. Banana! Ananas eh. Anana. Melon. Mali. Apples. Mali. Mango. Mali. Apple. Sinabi na nga. Sinabi na nga. Strawberry. Mali. Melon. Mali. Mango. Sinabi na rin. Jackfruit. Mali. Watermelon. Mali. Melon. Uy, pang-sampu ka nang nagmelo. Dragon fruit. Mali. Pineapple. Pan-troglodytes. Fish. Mali. Fish. Mali. Fishlet. Clue nakikita sa zoo. Crocodile. Teka lang, hindi mo sa akin sinabi yan eh. Uy, wala na. Pan-troglodytes. Crocodile. Hindi ko kasi ginaya mo pa. Snake. Mali. Zebra. Mali. Ibra sa zoo. Gamba. Mali. Panda. Mali. Monkey. Close. Orangutan. Ano sagot mo? Gorilla. Baboon. Mali. Lapit pa kayo doon. Lapit pa matakot. Chimpanzee. Tama. Ano sagot mo? Vitis vinifera. Atis. Mali. Buko. Mali. Orange. Mali. Banana. Mali. Orange. Mali. Strawberry. Mali. Star apple. Mali. Grapes. Tama. Great. Pantera tigris. Ay, alam ko. Tiger. Alam ko. Tiger. Sagot mo? Tiger. Musa acuminata. Apple. Mali. Mango. Mali. Lanzones. Mali. Chimpanzee. Pre, prutas. Buko. Orange. Mali. Clue, dilaw. Banana. Pascolar tocinerius. Nasa puno. Tarsier. Mali. Sige, di ba? Koala. Tama. Body part, patela. Buhot. Tama. Mentum. Stomach. Tuhod. Vagina. Brain. Eyes. Tuhod. Mali. Mata. Mali. Stomach. External. Daliri. Mali. Shoulder. Mali. Eardrum. Mali. Exter. Siko. Baba. External. Dorsum. Braso. Mali. Tuhod. Mali. Tenga. Mali. Shoulders. Mali. Labi. Noo. Mali. Bibig. Elbow. Knee. Ang dami shoulder seats and toe seats. Nasagot na yung knee eh. Alam ko na. Ankle. Mali. Malaki. Puwet. Skin. Mali. Gulong. Alam mo na, skin. Mali. Chest. Mali. Thigh. Mali. Pa. Mali. Oh, last clue. Upper. Braso. Mali. Likod. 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 Bulbus oculi. Internal. Hindi ko alam eh. Internal. O, internal daw. Togs, hindi internal yan ha. Kilikili. Intestine. Mali. Dila. Hindi. Ngipin. Hindi. Pelvic. Hindi. Mali. Eyeballs. Clavicle. Ankles. Mali. Clavicle. Shoulder. Mali. Upper chest. Shoulders. Mali. Collarbone. Collarbone. Wait. Mama. External. Boobs. Tama. Ano? Breast. Breast. Unguis or unguis. External. Unguis. Arms. Mali. Tenga. Mali. Muka. Mali. Mukhang unggoy. Sterna. Talampakan. Utong. Ano? Upper lower. Both. Nails. Tama. Tuwan. Manus. External. Kung saan ka nagmamano? No. Kamay. Tama. Nasus. External. Ilong. Ilong. Digitus pedis. Specific to ha. Paa. Mali. Talampakan. Alam ko yan. Mali. Ilapalapa. Ito! Lapalapa! Talampakan. Pinlalaki. Mali. Bewang. Ano na? Next na siguro sa
100. Thank you, babies. Banana.